Tēnā rā tātou. Tuatahi ake, ai te whaiwhai haere nōki rā i tētahi mea i kitea i roto nā, me kī rā i inanahi rā me tēnei ahiahi, tētahi kupu kua putaputa mai nei i nā waha o wētahi huna i tū ki te kōrero. Koinei rā pea waku kupu whakapahā, taku disclaimer me kī, te take kai te mau a Neihana i tana pōtae. Inā, e, ka tanohia, kāre kore, ko te raiti ka whiti mai ki runa i te porehewa o te tanata, ka kāpō, ka tō koutou. Nā reira, mārama, tēnā koe he. E, tēnā koe. Uh, hoeno, e, kai te rukuruku tana mai ra ona tūtara kauika Ki tēnei taha o te whare, ki tēnei wāhanga ana kōrero i tēnei o nā ta, tēnā rā koutou. Tēnā rā koutou i whai whakaaro nui mai kia haramai, ki te whakarono ki a mātou, me kī rā taku pai kōrero whai muri nei i ahau. Nōku kē hoki rā te hōnore, waimare hoki rā, kua tū ahau ki mua rā i a koe e whai, me taku mōhio, taku whakapae hoki, ko ia pea te take kua rauika mai te minina, kāre i te whakarono ki a Neihana inari ki a koe. Nā reira, tēnā rā koe e whai, otirā, morena, morena anō rā ki a koutou, ki a tātou. Āe rā, koinei taku kaupapa ranahau, te whakahoki tana reo, Ahakoa kei roto nei te pukapuka e kī ana ko te rerekētana o te whakatupuhana, te whakaakohana ranei o te reo, ka whai wāhana anō rā ērā ki tēnei kaupapa ranahau ōku. Hoano. Tuatahi ake, kia mōhio mai rā koutou, ko te ohona ake o tēnei kaupapa i taku whakatupurana ake. Pēnei pea taku kōrero, taku whakatupurana ake karekau he reo, kāre hoki au i te mōhio he Māori ahau, he kāpā, he Tūhoe ahau. Ka mutu mātou tērā, ko ōku tuakana me taku tuahine i tupu i waho kē atu o te rohe kāina me kī rā o taku iwi ake. Nā, nō te tau 2000, māua E, māua tahi ko taku kōtiro, kua pakeke ai nei, kua whai mokopuna nāna. E, engari māua i tērā wā, 2 tau me te hāwhe pea tana tau i taua wā, e, i hoki atu ki waenganui i taku whārua, Ruatoki, e, ki taku kura wānana tonu, e, ko anamata tērā. E, nā reira, koinei taku kōrero, e, me kī rā, e, e wani ana rā i te puna o ōku whakaaro ki tēnei kaupapa tonu, ko te whakahokitana o taku reo. Nā reira, ka tīmataria ki tētahi mōteatea toi kupu, kua rāwekehia rā e Neihana tērā kupu e kī ana rā te slam poetry, ka nana, kaua, kaua ka reo, ū, taihoa ake mehemea ū ai, hoi anō, ākene ka, ā, hoi anō. Nā reira, ka tīmataria ki reira, ka tīmataria ki reira, Ā, katahi ka wania te hōhonutana o tēnei kaupapa kōrero āku, me te mōhio hoki rā, 10 miniti noa iho. Kāre kore kua rima miniti e au e pahupahu ana, hoi anō, tērā, tērā. Nā reira, kia tīmataria, ka pānui hoki rā i wīnina, hoi anō. Uh, ki konei pea, ana, ki konei. Whakaarohia te huna tupu i waho atu i te rohe kāinga. Nā, kāre au te pātaihia mehemea he reo kei te waha, ā, mēnā ka taea. Te kōrero noa i tērā nau kino pākinikini nei ki te manawa, anō nei he raka, ā, me he kupu e kore rawa e taea. Te pupūtana ake o whakaaro Māori nei kai te wairua, Me pēhea hoki, inā, kua tāmihia e te nui ture o te Karauna. Tau atu, tau mai, he reana rua, he reana toru. Engari ō rātou tuakiritana, ehara, ka whawhai tonu. Engari hoki mai kē rā kupu, te huna tupu waho, waho noa atu. I te rohe kāina ōna tūpuna. Ko te pātai ia, he Māori tonu? Inā tere ana. Kore kōhana, karekau hoki he kura kaupapa. Koi wareware hoki tātou, a rātou tamariki, mokopuna, inā rā te whakapapa. Nā reira pātai tuarua, ka rere. Ae rā, te rerekētana ia, te whakaako, te whakatupu. Nā, ka hōhā i te maha kī mai a mea mā, inā te pikitia pea e whakamā mai taku whakautu. Tērā korino e whakaheke ai na wai Na wai o kamo. Tana te tiriti mā, tēnā koutou. Ka mihi. Enari, tē tareka e koutou taua naukino tana te rono. Hoi, hoi, he mutu te tani, hoi, tātou, tātou katoa he mārama. Tē kitea mehemea karu noa iho koa e kuhu. Tēnā kopia, inā ko tērā mārama ka rapua, kai te puku. Ai rā te reo. He kākano ruia i Raiātea. Ruia ki a tātou e hika mā i te kōpū o ō tātou whāea. Nāia e hoa mā, taku pātai mutuna, ka ruku, ka hora. Ki te kore i te tanata tētahi honona ki tōn, ki te kore i te tanata ki tana reo he honona, me pēhea rā te reo e whakahokia? Nā reira, tēnā rā koutou. Nā, ahakoa e, te whakawhanaketana mai o ngā momo ara reo e tareka ai te tanata kore reo te whakapara, hei nā tatau huina tānata tonu Kai te tohua te tokoiti o tāiwi te Māori e ako ana i te reo. Katahi ka kuhu mai ko tēnei. He nui noa ana whakamāramatana inā ana rerekētana o te whakaako me te whakatupu. Ana kāre au i te ruku i te hirena o ēnā inari ka uia he aha ia ka noho tahi ēnei mea e rua anō nei he ōrite. Kia whakawhānuihia waku whakaaro, ka hoki rā waku mahara ki tētahi kōrero o tētahi waku pāpara i te kāinga. Tāna mai, e rua nā momo mātaurana tanata ka tareka. Tētahi i te kakī ki runa, tētahi i te kakī ki raro. Ā, he whakapae nōku Ana, ka whāia kai taku kaupapa ranahau, he honona āna kupu ki ēnei ariā, ēnei rautaki e rua. Ka mutu, mā koutou anō rā e whakatau ko tēhea tēhea, he mātaurana ka tau ki te hinengaro, he mātaurana ka tau ki te puku o te tangata. Katahi ka puta ko ēnei ōna whakaaro. Te whakahokitana ki te whakarauoratana. Katahi ka huri atu au ki, nā, ki tērā titona o tērā pāpā ōku te whare huia. Kāre kore kai te mōhiohia rā e te whare nei, tērā whakahokia mai te reo, mai te mata o te pene ki te mata o taku ārero. Katahi au ka noho puku ka whakaarohia. Kāti hā ki te kore i te tanata tana reo Ki te kore hoki a ia e tino mōhio ki tana whakapapa, me ana honona ki te whenua, kai te whakarauora a ia i te aha? Nā, kāre au e mōhio ana mehemea ko ia pū te arona i a Koro, i a Koro Pāpā Te Wharehuia rānei me tēnei titona āna, hoi me pēhea te whakarauora reo mehemea kāre i te mōhio te tangata ki te āhua i te tuatahi. Me kī kua pērā rawa te roa o te kore rono ki ngā hau o tana kāinga ake. Inā rā te tāmitana tuatahi a te ture o te reo, a, te tāmitana tuatahi ā-ture o te reo. Taku whakapae i te whakawhīwhiwhitana tuatahi o te arero Māori me te nākau ruatana ki tōna anō ao. Ko pērā rawa te roa. Heke, heke, ā, koia pū taua naukinotana i kōrerohia e au i taku mōteatea toikupu inā hoki rā te tokomaha kua kōrerohia tēnei nā inanahi. I mua tata noa mai rā i a au. Nā reira, ki te pēnei rawa te āhua, ka hātata. Inā hoki rā, tēnei o nā ranahau, i oti i a Tākuta Raukura Roa rāua ko Ahorangi Tom Roa, i tuhia, ā, he māmā hoki rā te kitea, te pānuihia. Kei te reo Pākehā ēnei taku aroha, hoi anō, kei te hē noa i te pānui atu. I tuhia rā ēnei kupu, the emotional, psychological and spiritual distress or injury, talking about te reo Māori trauma here, that results from harmful events affecting an individual's ability or willingness to learn or speak the language. I hika mā tātou kai roto nei i te whare whakapapa Māori nei, kāre kore, Akene kua tupu. Mehemea tino mārama ana koe ki aku kupu, kua whiti koe i tērā momo āhuarana. Engari whakaarohia te huna, kāre tonu i a rātou te reo, mehemea ko koe tēnā te take e māmā noa te kuhu, engari kāre roa kua makere atu. Taku whakapae, inā hoki rā te nui taumaharana kai te pīkauhia rā e koa. Nā kāre au te kī kai au te ronoa, kai te whakaata noho rā ēnei nā kia tata. Katahi, ko tēnei nā, ka puta. Ākona reo tuarua ki te ākona reo tuku iho. Anō, arā noa atu rā nā rerekētana. Tā te mea kua pēnei noa a Te Mihina ki a au tahi miniti, ka waiho ēnei hei whakaarotana mā koutou, mā tātou, ākona reo tuarua ki te ākona reo tuku iho. Tino rerekē wēnei mea e rua. Taku kōrero whakamutuna, ka waiho tēnei pikitia ki konei. Ka āmio noa te rere pea o taku kōrero kia kitea, uh, tērā pea te ahuna o ōku whakaaro. Nā, te whakapapa kīia ai e au te reo he mea ruia i Raiātea. Pēnā rite me tētahi kākano, kōrerohia i roto ni nā rani, kai te puko ia tangata Māori. Nā reira, me waiwai kia pai ai te tupu. Engari ko te pātai, kai te whānaihia ki te aha? Koi pōhēhē noa kai te kīia rā e au e he ana te whānaitana o te reo, karekau. Ka rau te kōrero pērā. Nā whai anō tētahi wāhana tonu o taku ranahau, he wā ia me whakatupu noa te reo, he wā ia me whakaako noa. Ka mutu tētahi o nā urupounamu e whakatītaha ana, e whakatītaha ana nā akomana reo ki te rautaki whakaako. Ā, hei nā whakaritena marau, kai te whakaarohia rānei te ākona reo tuku iho me ana momo i te hanana o aua marau. Kāti hā i te whare, tēnei au ka noho, tēnā koutou me te whakarono mai, huri huri, tēnā koutou.